Masih mencetak pemain nomor punggung 88 keluar, nomor punggung 12 masuk. Siaga. Pergantian pemain wasit. Nomor dari PSS, nomor 9 keluar, nomor punggung 21 masuk. 49 masuk. Awas, iya mae. Iya mae. 4 menit, tambah waktu. Konsentrasi, yang terakhir, ambil.